Butikol, may buntag. So, karon butikol, kay na dismaya naman jud ko sa kuan diri butikol sa Facebook kang Lolo M gamay kay hatag sa mga kuan. So, balik ta og YouTube butikol. Dito na po tayo YouTube magpa. Bitaw butikol. Sa una, vlogger ko daan 2017, 18, 19 padulong ana. Nag-vlogger ko sa YouTube. Dito ko ni Lambo. Dito ko nakasuldo, dito ko nakakuan. Ako YouTube daan yun. So di na ako i-flex diri kay dugay naman kay ito. Pero monetize to siya. So karon balik ta sa uno butikol. Na ako YouTube channel butikol. Ana. Please kung follow butikol kay diya na to ipangbutang atong mga full video. Tapos siyempre di gina mawala pa itong page na gyapon na paminti butikol. Pero magbuhat na kita og YouTube butikol. Na ko YouTube daan butikol dugay na siya 1 year na wala lang yun na-activate. So karon gi-activate na ko butikol. Dili ta mo banat og upload butikol og diya ta manghatag butikol. Ikaw kung gusto ka mo suporta nako, suporta lang. Kay basig pod ikaw ko matabangan. Ana lang og butikol. Narao. Please kog subscribe diya butikol. Wala tay bayad butikol ha. Subscribe lang kana butikol. Tuplo ka lang na akong YouTube channel diya butikol. Para daghan na ta malipay. Bitaw butikol. Kay grabe ang hinatagan sa YouTube karon. Dili pareha ni Lolo M nga mag-viral ang video 0.01. Bitaw butikol, ambing nga na, God bless.